Tidak bisa membanggakan itu memilih orang-orang yang bertarekat. Nah, bagaimana kita tidak bangga sama ini? Kalau kita sudah tidak bangga sama tarekat kita, buat apa kita ada di tarekat itu? Kita harus bangga. Dan sebenarnya kata Syekh Abu Bakar bin Salim, nahnul kiramu faman atana qasidan nala sa'adata indama yaqana. Kami ini adalah orang-orang mulia, yang datang kepada kami itu yang berbahagia. Yang tidak datang kepada kami tidak ada masalah. Makanya dikatakan dulu di zaman dikatakan oleh mursyid-mursyid tarekat Alawiyah dan tarekat-tarekat ini mengatakan kami memiliki catatan nama orang-orang yang akan bergabung di tarekat kami ini. Ada catatannya loh namanya, tidak kebetulan gitu. Kita masuk, ya ada yang di tap X sama mereka, dicoret. Naudzubillah. Kalau sudah dicoret oleh mereka mau kemana kita? Nah, yang penting kita diakui saja. Kalau sudah diakui aman gitu. Karena nanti kalau ini iya betul, ini pernah berbaiat. Kan enak. Karena di saat nanti kita ada di hisab, kita akan diperhitungkan semua amal ibadah kita. Ketika sampai kepada amalan wiritan kita dikatakan innal ahda kana mas'ula, dan baiat kita akan ditanya. Kenapa kau mengamalkan ini? Panggil. Saya mengambil baiat dari si fulan, datangkan. Saya tidak akan tanggung jawab. Saya mau panggil Hai Umar atau Syahona kalau sibuk. Karena dua. Kata Hai Umar aku sibuk. Saya panggil Syahona. Mohon saya panggil. Datang semuanya di dalam silsilah kita sampailah kita bisa mendatangkan Sayyidul Wujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah itu datang aman. Tidak usah sampai itu yang datang. Habibullah Haddad ya, saya Ratib datang cukup. Selamat. Tapi bagaimana cara kita berhubungan dengan mereka? Oleh karena itu, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ini adalah menentukan akhirat. Jadi kalau di sini kita berhubungan, di akhirat pun kita akan berhubungan. Kalau di dunia tidak berhubungan, di akhirat bisa berhubungan bagaimana? Nah, di akhirat akan mengatakan, semuanya Nabi mengatakan nafsi. Kalau kita akan panggil guru-guru kita untuk bertanggung jawabkan apa yang telah kita dapatkan dari mereka. Dan mereka adalah orang-orang yang bertanggung jawab. Bukan seperti